Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэри саха телевидениетигэр быһа эпир үлэтин саҕалыыр. Эпири Роман Алексеевытабын күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биэрибитин эмиэ өрүү буоларын курдук сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Волонтер диэн кимий? Волонтер диэн амарах, дууһалаах, үтүө санаалаах дьоҥҥо бу уустук кэмҥэ көмө буолар киһи. Ханнык баҕарар ыксал буоллаҕына, кыһалҕа үөскээтэҕинэ куруук көмөҕө кэлэргэ бэлэм дьон баар буолаллар. Бары волонтердары биир санаа холбуур. Ол сиэринэн байыаннай дьиэ саҕаланыаҕыттан үгүс киһи көмөлөһө сылдьар. Байыаннай дьиэгэ биир дойдулаахтарбыт, уолаттарбыт этэҥҥэ сылдьалларын туһугар добровольцы уопсастыбаннай хамсааһын Саха сиригэр 2023 сыл ыам ыйын 25 күнүттэн тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Тэрийээччилэринэн уонна саҕалааччыларынан амарах сүрэхтээх Светлана Ильинична Архипченко уонна Галина Владимировна Васильева буолаллар. Холбоһук үлэтин маҥнай маскировочнай сиэккэни өрүүттэн саҕалаабыт буоллаҕына, билигин таҥас атыылаһыытыгар эмкэ, техническэй сириэстибэлэргэ анаан харчы хомуйаллар. Эбии экипировканы, көстүүмнэри, плащ-палаткалары, тепловизионнай суорҕаннары, онтон да атын тигэллэр, наскы баайаллар, ону сэргэ медицинскэй тэриллэри, ас арааһын уонна да үгүс туттуллар араас наадалаах малы атыылаһан ыыталлар, тиксэрэллэр. Күн бүгүн холбоһук Дьокуускай куоракка, улуустарга, ону таһынан Белгород, Новосибирскай куораттарга биэһэн салаалаах үлэлии олорор. Бүтүн Арассыыйа үрдүнэн бу холбоһукка тыһыынча волонтер киирэр. Волонтердар анал байыаннай дьайыыга кыттыыны ыла сылдьар уолаттарга аналлаах Дьокуускай куоракка улуустарга аһымал аахсыйа тэрийэн ыыталлар. Холбоһук кыттыылаахтара тохтообот кыһамньыларын уураннар, өрөспүүбүлүкэ дьонун-сэргэтин түмэ тардан улахан көмөнү оҥороллор. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бу амарах санаалаах волонтердарга махтал тылларын устан ыппыттарын билигин кылгас видеосюжетка көрөн аһаххай. От имени командования 14-й отдельной гвардейской инженерной бригады роты специального минирования выражаем благодарность руководителям волонтерского движения «Доброволец» Светлане Ильиничне Архипченко. От роты специального минирования хотим передать большой привет и слова благодарности волонтерскому движению «Доброволец», руководитель Светлане Ильиничне Архипченко за помощь, постоянную помощь. Отмечаю, что массети, теплые вещи, военное снаряжение постоянно нас обеспечивает и хотим передать огромный большой привет и слова искренней благодарности. Выражаю благодарность волонтерскому движению «Добровольцы» за оказанную помощь, за сети, лекарства, сладости и одежду. Благодарим Светлану, руководителя волонтерского движения и всех волонтеров. И самое главное... Победа будет за нами! Мы, 57-я отдельная гвардейская мотострелковая бригада, хотим поблагодарить за предоставление гуманитарной помощи Светлану из Народного фронта, а также хотим выразить свою огромную благодарность Андрею Ильичу за предоставление 3D принтеров. Спасибо огромное вам! Добровольцы, волонтердар Саха сиринээҕи холбоһуктара диэн этиигэ күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэрибитин туһаайабыт, онон биэрибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу хамсааһын, бу холбоһук кыттыылаахтар кэлэн ыалдьыттыыллар, кинилэр оттон ыытар үлэлэрин, хамнастарын туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Онон ыҥыралын кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ уонна бүгүҥҥү кэпсиибитин саҕалыаҕыҥ. Александра Васильевна Аммосова кэлэн олорор Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, добровольцы уопсастыбаннай холбоһук волонтера үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэ. Елизавета Эдуардовна Егорова, Саха национальнай көрдөрөр-иһитэр хампаанньа программнай улууспатын выпуск класс салаатын начальнига, добровольцы уопсастыбаннай холбоһук волонтера. Үтүө киэһэнэ. Ирина Егоровна Спиридонова, Саха национальнай көрдөрөр-иһитэр хампаанньа Тооку оҕо ханаалын медиа редактора, добровольцы уопсастыбаннай холбоһук волонтера. Үтүө киһини. Анна Юрьевна Лобанова, добровольца, уопсастыбаннай холбоһук волонтера. Уонна Григорий Иванович Боёскоров, Россия социальнай пуондатын Саха сиринээҕи салаатын материальнай-техническэй хааччыйга начальнига, добровольца, уопсастыбаннай холбоһук волонтера. Түгэни. Дьэ, бу курдук бүгүн кэпсиэхпит, өссө төгүл үтүө кээһэннэн, онон бу курдук бүгүн. ыытар үлэҕит туһунан дьон сэргэ кэпсээн сырдатыҥ. Ити курдук оттон анал байыаннай дьайыыга көмөлөһө сылдьар тустаах ити биһиги биир дойдулаахтарбыт уолаттар махтал тылларын ыыппыттарын бу биэриибит иннигэр көрөн аастыбыт. Дьоттон туох диэн биир уопсай ыйтыттан саҕалыахпын баҕарабын. Бу анал байыаннай дьайыыга көмөлөһөр волонтер диэн кини кимий, кини хайдах буолуохтааҕый диэн ыйытыыга хас биирдии бэҕэ санаатын истиэҕи баҕарыллар. Дьэ, баһаалыста. Волонтер диэн оттон мин санаабар бу олоххо ханнык баҕарар түгэҥҥэ чэ көннөрү анал байыаннай дьайыыга айас туһааннааҕынан эттэххэ бу хайдах даҕаны Биһи оҕолорбут ити анал байыаннай дьайыыга сырыттахтарына, хайдах даҕаны, төһө даҕаны хааччыллыы баарын үрдүнэн, хайдах даҕаны иһин биир биһи биһи бэйэбит илиибит сылааһынан тутан, сүрэхпит сылааһын иҥэрэн, биһи кинилэри көмүскэллээх, харысхаллаах буолалларын туһугар маскировочнай сиэттэн саҕалаан итии таҥаска, гуманитарнай көмө хомуйан, итинник кыракый да буоллар көмө курдук кылааппытын киллэрдэхпитинэ, Холобура, итинник сөп буолар. Болохтоох балаһыанньаҕа бу билигин түгэҥҥэ кини быһаарар оруолу ылыан сөп диэн оҕолорбутугар күүс-көмө, өйөбүл буоларга анаан ити волонтер диэн амарах санаалаах, дьиҥнээхтик сүрэҕинэн ыалдьар. Уонна ити инники этэн аһарбытым курдук олохтоох балаһыанньаны өйдөөн бу маннык мин көмөм наада диэн туруммут туруу санаалаах киһи. Ээ, үчүгэй. Юрий Иванович. Онтон ти Александр эппитигэр өбүлэһэбин. Уонна тон ити волонтер диэн уопсай тыл суолтата диэн бу киһи бэйэтин ис санаатыттан баҕаран туран көмөлөһүөн баҕарыыта. Холобур, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар да буоллун, ыалдьыбыкка, тоҥмукка, хаппыкка да буоллун дии. Инникке көмөлөһө дьонор ити волонтердар диэн буолаллар. Елизавета Эдуардовна. Волонтер үтүө холобурун мин бу добровольцы уопсастыбаннай бөлөххө кэлэн көрбүтүм. Кини халаяччылара ити эппитин курдук Светлана Ильинична Архипченко, Галина Владимировна Васильева ти волонтер үтүө холобура ити сылдьар дии саныыбын. Кинилэр иккиэн наһаа сырдык дьоннор уонна лидер дьоннор. Кинилэр иккиэн толкуйдаан таһаарбыт бу холбоһуктара наһаа улахан маассабай тэрээһин буолла. Бүтүн республика үрдүнэн, ону таһынан Новосибирскайга, Белгородка, куораттарга эмиэ филиаллардаахпыт. Барыта филиаллар туһунан өссө чопчулаан кэпсиэхпит. Тоҕо инник үтүө холобур диир буоллахпытына, кини биһиэхэ волонтердарга Светлана Ильинична чопчу сорук туруорбута туох диэн Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги эрбэттэрбит, уолаттарбыт утуйар ууларын утуйбакка, аһыыр астарын аһаабакка сылдьаллар. Кинилэр оннуларыгар биһи бэйэбитин туруоран көрүөххэ диэн. Ол иһин ол оннук хоруктаах, оннук өйдөбүллээх биһи үлэлии сылдьабыт. Ол билиҥҥи кэмҥэ волонтер диэни мин итинник өйдүүбүн. Холобура, туох баарынан, хуоҕунан хас биирдии киһи Арассыыйа барыта тыыл уонна туох эрэллээх тыыл буолуохтаах диэн. Ол ону хахаһирэ итини көрдөрө сылдьар диибин уонна чопчулаан бу добровольцы уопсастыбаннай бөлөх ол онно үтүө холобур дии саныыбын. Анна Юрьевна. Онтон мин бу инники этиллибиккэ кыттыһан тураммын эбиэхпин баҕарабын. Волонтер диэн волонтерскай үлэ диэн босхо үлэ. Киһи сүрэх баҕаттан. Аха, сүрэх баҕаттан, ис сүрэхиттэн бу уонна волонтерскай үлэ диэн ити эппитим курдук босхо үлэ, ис сүрэхтэн үлэ уонна дьон санаатын көтөҕүү үлэтэ. Бу уолаттарбыт анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбыт дьиэлэриттэн араах сылдьаллар. Биһи кинилэргэ ити гуманитарка туох ас-үөл дойдуларын астарын-үөллэрин иин ытам он уол эр киһи ханааты көтөҕөллөр буоллаҕа дии уонна дойдутун ханыыр ахтар ону бу илиитигэр туттаҕына игин төһөлөөх үөрэрэй ону биһи биэрэбит өйөбүлү ханаа көтөҕүт Ирина Егоровна Волонтер араас буолар. Этиллибитин курдук ол ыалдьыбыт да киһиэхэ ити туохха даҕаны хайааппыт ити пандемия да бириэмэтигэр онно уже улаханнык итинник тэрээһиннэр аҕаламмыттара. Онно билигин бу түгэҥҥэ бу билигин ити буола турар анал военнай ити дьайыыга биһи эбиһээт кыттыһыахпытын наада. Өйдөөн туран, санаан туран волонтер киһи бэйэтин туһатын ууран туран кырдьык этиллибитин курдук дьону түмэн итинник туоҕу уолаттарга күүс-көмө, өйөбүл барытыгар кинилэр олох барытын маннык хайыылларын курдук билэллэрин курдук бу биһиэхэ көмөлөһөллөр бу биһи туохпут харысхалбыт биһи бу туохпут өйөбүлбүт диэн Оннук эбит да. Вот эти киирибитигэр этэн аастыбыт оҕолору бу бастаан утаа ити сиэккэни өрүүттэн саҕалаан билигин отой бу элбэх өрүккэ тохтооҥҥут бары көмө бары кэриэтин оҥорор эбиккит вот да. Хөп оттон бу эһиги холбоһуккут добровольцы бу саха сиригэр биир улахан хамсааһын бу манна холура дьон эргэ хайдах киирэрий? Ити туһунан Елизавета Эдуардовна этэн ааһарым буолла. Ити этиллибитин курдук 2023 сыллаахха тэриллибитэ. Бу икки киһиттэн саҕаламмыт Билин тыһынча киһи буолан. Билин тыһынчаттан тахса киһи. Тыһынчаттан тахса киһи. Уонна манна үөрэнэн бараннар халгыы бэйэлэрин улуустарыгар бэйэлэрэ атын хамсааһын таһаарбыттар эмиэ бааллар. Олору олору бэйэлэр туспа бараннар бэйэлэрэ улахан филиал буолбуттар эмиэ бааллар буоллаа дии. Кимнээх кэлэллэрий диэн. Ити эппиккит курдук, бары эппиппит да курдук, сүрэхтэрин баҕатынан бу биһиги эрбэттэрбитигэр көмөлөһөн баҕалаах ким барыта кэлэр. Күн бүгүн штабка хараһа сырдаттан хара киэһэҥҥэ диэри бу Александра Васильевналаах уонна саамай-саамай көхтөөх волонтердар бааллар. Сөп, олор тустарынан эмиэ чопчу кэпсиэхтэрэ, штабка наһаа үчүгэй атмосфера баар, настроение баар, ким барда кэлиэн сөп. Уонна ити эппитим курдук Светлана Ильинична уонна Галина Владимировна кини биһиги олох инники сылдьар сулустарбыт. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэр уйукка барыбыт ол кэттэр келлиэхпит бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, добровольцы, волонтердар Саха сиринээҕи холбоһуктарын чилиэттэрин бүгүн биһиги студиябытыгар ыҥыран олоробут. Кинилэргэ тоттон бу дьэ ханнык үлэ ыытыллыбытын туһунан студияҕа кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут. Онон биэриибитин сэргээн, сэҥээрэ көрө олоруҥ диэн өссө төгүл ыҥырыах этим. Дьэ, Угуйка барыханьыга Лиза Тудадовна, ити эттиҥ, холобур ити икки киһиттэн саҕалаан, билигин бу тыһыынчаттан тахса волонтер буола улаатта. Сорох дьон бу холбоһукка киирэн бэйэлэрэ улуустарыгар, нэһилиэктэригэр тиийэн бэйэлэрэ инник холбоһук тэринэллэр, опыттара бар диэтиҥ уонна ити дьону ататараастыҥ, штабка түүннэр күнүстэри баар үлэлиир дьоннор диэн. Ини хитэрэн кэпсээтэргин өссө. Ханнык баарар улахан тэрилтэ буоларын курдук биһи халайааччыларбыт ити туох баар үп өттүгэр кинилэр сүүрэллэр-көтөллөр. Светлана Ильинична наһаа элбэх үбү тардарга үлэлиир. Онтон Галина Владимировна кини бу үөрэтии өттүгэр ордук холобура филиалларга бэйэтинэн кэлэн кини хас размердаах стойка буолуохтааҕын, хайдах өрүллүөхтээҕин, оплетка хайдах буолуохтааҕын диэн. Холобура биһиги компанияҕа биһиги алтыс ньыматынан өрөһүддьэбит сетканы ол барыта тус-туһунан хайысхалаахтар уонна аналлаахтар. Холобура, блиндаж, индивидуальная сетка диэн атын, транспорт киэнэ барыта атын. Итиннэ барытыгар үөрэтии наада. Хас биирдии филиалга тиийэннэр кинилэри үөрэтэннэр бу бачча элбэх киһи үлэлии сылдьар буоллахпыт дии. Онон улахан механизмҥа хас биирдии винтик бэйэтин оруолун толору толорор буоллаҕына уонна хас биирдии киһи бэйэтин миэстэтигэр сүүс бырыһан үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕына эрэ биирдэ улахан үлэ тахсар буоллаҕа дии. Ол курдук бары аналлаах, бары чопчу сорукпутун билэн үлэлии хамсыы сылдьабыт диэн этиэхпин баара. Бу холобура көрө турабыт. Компания үлэһиттэрэ бары кэлитэннэ кыттыһан. Батта. Оннук. Сынньалаҥ кэмигэр кэлэннэр. Инник сиэккэ хас өрүллэн барда этэй? Биһиэхэ биһиги компаниябыт туһунан Ирина Егоровна Кэпсиим аха. Оттон бу үлэни компанияҕа Елизавета Эдуардовна көҕүлээбитэ. Кини эти этиитинэн бара сылдьан билсибитэ, эти добровольцы түмсүүгэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа. Онно эти үчүгэйбэйди Галина Владимировна кэлин биһитин үөрэппитэ, уже бэлэм стойкалары биэрбиттэрэ, барыта материалынан барытын айыллар, хаччыйаллар. Биһиэттэн оттон именно өрүүтэн наада буоллаа дии. Ону павильоҥҥа ууруллан турар ити стойкабыт турар, ол турар онно били кэлэн ото ким босхо сылдьар, ким анал бириэмэлээх кини кэлэн били өрөр. Ол 15 да мүнүүтэ кэлэн үрдөхтөрүнэ элбэх оҥоһуллар. Киһи элбэх дии, ону били кыралаан да өрө туттахха да сетка түргэнник бүтэр. Бу биһи буолла 2 сыл устата 186 сетканы араас маннык туохтаах аналлаах, араас размердаах сеткалары өрөн бүтэрбиппит. Оннуга. Инде холор уопсай таблицаны көрөн астыбыт, балачча элбэх материал быт элбэх үлэ. Бу холобуру көрөбүтти. Хүрбэ үс сылга 19 тыһынча, хүрбэ түөккэ 64 тыһынча, 2 тыһынча хүрбэ биэскэ 100 тыһынча квадрат метр иэннээх. Оннук. Уопсай 203 тыһынча квадрат метр иэн. Элбэх вот элбэх үлэттэн чахчы бу маннык сыыпыралар тахсаллар. Онно холобура бу көстүүм өттүн этэр буоллахха, тас таҥас өттүн этэр буоллахха, 3 тыһынча 600. Чахчы улахан өҥө уоннаттан үлэ оҥоһуллар диэн киһи бэлиэтиир. Добровольцы холбоко оттон туох диэн ди бу улахан суолталаах бүтүн социальнай өрүттэ хамсаһаҥҥа тиийэ улаатта холобура гуманитарнай көмөнө бэлэмнээһин уонна ыйытыы араас кэмҥэ күнүһүн түүнүн даҕаны буолуон сөп. Батта эти туһунан баһаалыстар этерим буллар. Эн онуттан бу тааттаҕа эмиэ холобура үчүгэй опыттааххын бат тиийэ дьаҥҥын айне эмиэ кэпсээр. Так. Бастаан мин илии сылаһыгар иистэммитим. Онно эмиэ үлэ күүстээхтик барбыта. Ол кэнниттэн бу хамсааһыҥҥа кэлбитим. Ити уопсай кинилэр тэрээһин үлэлэрин муус устартан ыам ыйыттан саҕалаан хаамай күүстээх дьону тардар кэмнэрэ кэмнэригэр ити дьиэлэрин таһыгар олбуорга угуйук суруллан турара. Бу манна маскировочный сеть баайыллар диэн. Итини да көрбүтүм уонна ити добровольцы хамсааһыҥҥа сылдьар кыргыттар ыҥыраннар мин итиннэ алтынньы ый бүтүүтэ кэлбитим. Сайын Тааттабар тахсабын уонна онтон кэлэн бараммын сразу кэлбитим инньэ гынан 2 сылтан ордук үлэлээтим. Уопсай волонтердаабытым 3 сылтан отто. Ону уопсай сүрүннээн ити Короленко алтатыгар сүрүн күүс итиннэ. Итинтэн тахсар хайдах маскировочнай сети баайарбыт, хайдах үлэни тэрийэрбит, Светлана Ильинична просто энергиялээх, истиҥ сүрэхтээх, хас биирдии киһиэхэ кыһаллар, кини кыһаллар үлэлии кэлбит волонтердарга. Кини кыһаллар бу посылкатын ыытан, барытын тэрийэн, суулаан, оҥорон, ол посылката антах тиийиэҕэр диэри Барытын бары барытын бу биһигини бөрүүр, антах бөрүүр, уопсай наһаа энергиялээх, наһаа истиҥ сүрэхтээх, күүстээх санаалаах. Ити тыһыынча киһи буолуор диэри түмтэ, ити элбэх сыраттан, үгүс үлэттэн тахсар. Уонна сүрүн күүс итиннэ пенсияҕа тахсыбыт кыргыттар. Уонна үлэлэрин кэнниттэн өрөбүллэригэр, уоппускаларын кэмигэр бириэмэлэрин аахсыбакка кэлэн көмөлөһөр үлэһит эҥэрдэрэ. Оскуола да оҕолоро кэлэн бараллар, студеннар да кэлэн бараллар, эдэр ыччат да кэлэн барар, барар, саастаах да киһи кэлэн барар. Ити итини түмэргэ сүрдээх улахан үлэ барда, сүрдээх күүстээх. Бу төһөлөөх тыһыынчанан квадратнай метрэ сиэскэн биһи оҕолорбут харысхаллаах буоллахтарына, кинилэр техникалара харысхаллаах буоллаҕына, хантан эрэ куотуохтара, бэйэлэрэ харысхаллаах буоллахтарына, туохтан тугу эрэ мүччү түһүөхтэрэ ити сүрдээх улахан быһаарар оруоллаах ити сиэккэ. Ону өйдүүбүт биһи, онно төһө кыалларынан, холобура мин бэйэм тус бэйэм ити сибээспин быспакка түүннэри-күннэри толкуйдаан сайын дэриэбинэ киһитэ дэриэбинэбэр барабын. олохтоох Дьохсоҕон дьаһалтатын баһылыгар махтаныахпын баҕарабын. Кини мин саас ити үлүгэрдээх бобиналары, ити үлүгэрдээх сетканы тиэйэн барарбар массыына ыытан көмөлөһөр. Уонна өрбүт сеткаларым кэлэллэригэр эмиэ көмөлөһөр. Мин онно бэйэм соҕотоҕун эбэтэр дьүөгэлэрим кэлэн көмөлөһөллөр, сиэннэрим кэлэн көмөлөһөллөр, дьон өйдүүллэр. Наһаа үчүгэй өссө ону таһынан өссө бириэмэ ордор, сиэккэбин баайабын бириэмэ ордор, мин онно ити оҕолорго алгыстаналларыгар, ыраастаналларыгар, арчыланалларыгар төһө кыалларынан от хомуйабын. Боҕорооско ото хомуйабын, үөрэ отун хомуйабын, кытыаны хомуйабын, Алданынан, Тааттанан, Амманан бис бүтүннүү эргиэһэтин ханна кини ыраас от баар, ханна уонна ити чэй оҥостон иһэллэригэр ханна ыраас от баар, ханна ыраас талах баар. Ити барыта биһиги уолаттарбытыгар күстээх көмө. Кинилэр санааларыгар просто эрэллээхтэр биһи анта дьоммут бааллар, бу биһи сахабыт от сахабыт сиригэр үүнэр от, бу хайаан даҕаны миэхэ туһалыыр диэн, күүс-уох биэрэр диэн. Уонна кинилэр ыарахан түгэннэригэр син биир сахаҕа итэҕэл баар, итэҕэл күүстээх. Кинилэр бу отторун, алаастарын, отун, үрэхтэрин, үкэр отун ытыстарыгар ылан, бу сылгы сиэлинэн, ол сытынан, бу туос угуллубутунан наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин ыраастаналлар, кинилэр санааларыгар күүс, күдэх барыта итинтэн сибээстээх. Кинилэр үөһэ харысхаллаах олороллор, быраастаналлар, болгустаналлар, барчыланаллар. Онон ити айас бороос сыт таһаараллар. Биһи кыракый да көмөбүт ол кинилэр уопсайынан хатаан эппэтим күүс көмө буолара буолуо диэн эрэнэбит. Оннук буоллаат. Күүс көмө буола сатыыбыт. Ситин хитинник курдук. Идде күнү табакка көмөлөһөр Александра Васильевна. Оннук биһиэхэ бэтэрээннэрбит элбэхтэр. Ити эппитин курдук Светлана Ильинична бастакы кэмҥэ түүннэри киэһэ 12-ттэн хаалаан хассырда түөккэ диэри куул биэһонча куулу хоотоҕон тигэн ыытар этэ. Бастакы кэмҥэ онтон бу кэнники кэмҥэ бу кыргыттар Анналаах бары олох киэһэ хойукка диэри ардыгар кинилэр түүн иккигэ үскэ баран эрэбит диэн суруйааччылар. Оннук сүүһүнэн тахса куулу барытын адрестаан барытын клейдээн барытын тигэн ыытар буоллахтара дии. Онон оннук үлэлии олороллор. Оннука. Билигин күндү көрөөччүлэрбит бу анал байыны дьай кыттылаахтара махтал тылларын устан ыппыттарын салгыы эмиэ көрөн аһааххайын. Всех приветствую! С вами боец 77-го отдельного разведывательного батальона позывной «Юга». В этот прекрасный день я бы хотел от всего сердца, прям от всей души поблагодарить нашу республику, Илдархана, а также Народный фронт за высококачественную поддержку, помощь. В тех условиях, в которых мы живем, ваша помощь нам прям, как сказать, выручает. Вот. Благодаря вам наша победа становится все ближе и ближе. Мы военнослужащие 14-й гвардейской отдельной бригады специального назначения благодарим руководителя волонтерского движения Архипченко Светлану и волонтерский коллектив. Выражаем благодарность за оказанную гуманитарную помощь. Благодарим вас за неоценимый и такой необходимый труд. И простое солдатское вам спасибо. От всего личного состава огромные слова благодарности. Победа будет за нами. От всей души благодарю за такую вот помощь, поддержку и победа будет за нами. Слава России! Выражаю особую благодарность учреждению Якутнедра, город Якутск, особенно э, Светлану Войтенко за то, что они предоставили нам гуманитарную помощь в виде этих комплектов лазертага для обучения наших солдат, которые находятся на СВО. Спасибо, благодарим. Победа будет за нами. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит ынтах миэстэтигэр анал байыаннай дьайыы сиригэр бу кыайыы иһин туруулаһан киирсэ сылдьар уолаттарбыт махтал тылларын бу добровольцы Саха сиринээҕи холбоһукка өрүү устан ыыталлар. Онон барыларын кэриэтэ оттон билэргит да буолуо, вот хибээс тутаргыт да буолуо, бу баһылкабыт тиийдэ дуу, тиийбэтэ дуу диэн. Онно кыбын бу маннык Сибээс тутарга тэми лучший буоллаабыт да. Хас видеолу билэллэр, рейдеринэн билэллэр, уолаттар кэллэхтэринэ хайаан да сылдьан махтана. Билигин биһиги уйка барабыт доҕоттор, онтон эргиллиэхпит, ыраатыман бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, добровольцы Саха рынагы холбоһу күлэтин туһунан бүгүн биһиги студиябытыгар олох үһүгэр биэриигэ Саха телевидениетигэр быһа эпииргэ кэпсэтэ билсэ олоробут. Оттон бу холбоһук, бу волонтерскай хамсааһын биллэн турар сүрүн күүстэрэ улуустарга, нэһилиэктэргэ бары филиаллар. Вот кинилэр эмиэ улахан дьэ көмө буолаллар, үгүс эмиэ үлэни көрсөллөр, дьэ ол туһунан баҕастан биһэ кэпсиириҥ буоллар хайдаҕый? Биһи хамсааһыммыт этиллибитин курдук ыам ыйыгар 2025 сыллаахха биэс волонтердаах Корленко алта дьиэтигэр үлэтин саҕалаабыта. Онтон бин нэдиэлэнэн Сайсары округар бастакы филиал бутарыллар. Хаят. Хаят диэн ансамбл аҕам саастаах көхтөөх кыттааччылара үлэлии хамныы үлэлэрин саҕалаабыттара. Дьэ ол кэннэ икки нэдиэлэнэн уже 30 волонтер буолабыт. Олбуорбутугар ити этиллибитин курдук баннер ыйанар, дьону ыҥырар баннер. Ону дьэ ону көрөн элбэх киһи кэллэ кыттыста социальный бу харысхал дьиэтигэр улахан филиаллардаахпыт, Якут недра филиаллаахпыт, Ил Түмэн дьиэтигэр филиаллаахпыт, Пушкина тут бииригэр, Россельхознадзор идиэлэригэр филиаллардаахпыт. Ити куорат иһигэр, куорат иһигэр уопсайа сүрбэччэ филиаллаах. Онтон куорат таһыгар тиийдэххэ Жатайга үс эмиэ улахан олус көхтөөх волонтердардаах филиаллаах филиаллардаахпыт. Онно сеть эрэ баайбаккалар истэнэр сыахтаахпыт. Дьэ онно ол уолаттарбытыгар комплект, обмунирование тигэллэр, ол антидроновай суорханнары тигэллэр. Аны бастакы нүөмэрдээх оскуола оҕолоро олус көхтөөхтүк, тохтоло суохтук туох гуманитарнай көмө оҥороллор. Сурук бөҕөтүн суруйаллар уолаттарга. Техникум студеннара эмиэ көмөлөрө үгүс уонна аҕам саастаах Жатай олохтоохторо полный наскыбайдыл. 5000. Үс сылыгар 5000 комплект наскыбайдылар. Сөп, уонна бу быйыл Табаҕаҕа эмиэ икки филиал арыллынна, эмиэ сетка баайалларын саҕалаатылар. Онтон куорат таһыгар улуустарга тиийдэххэ буоллаҕына, Уус Алдаҥҥа Өспөх нэһилиэгэр баһылык Елена Михайловна Свешникова салайааччылаах эмиэ үчүгэй баайдык үлэлиир филиаллаахпыт. Чурапчыга түөрт филиаллаахпыт, Мындаҕаайы, Мырыла, Туора Күөл, онно Чурапчы бэйэтигэр. Бүлүүгэ арыллынна быйыл наһаа үчүгэй истэнньэҥ маастар баар. Иван Прокопьев эмиэ үчүгэй баайтык барытын истэнэр бу шевроннар итигэр. Тирбэс нэһилиэгэ. Тирбэс нэһилиэгэ таҥас комплектары тигэр, тактическай аптечкалары тигэр, эмиэ сылаас таҥастары, наскалары бэргэһэ интэ үчүгэй барытын истэнэн ыытар. Өлүөхүмэҕэ баар эмиэ иистэнэллэр, эмиэ сеть баайаллар, антидроновай суорҕаннары тигэллэр. Томпоҕо эмиэ ыраах диэбэккэлэр эмиэ материалларын туттулар эрэ олох түргэн баайытык барытын баайан, хайаан, үчүгэйдик барытын тиэрдэ ыыталлар. Ону барытын биһи тутабыт, барытын мөһөөччүктэргэ уган бу аналлаах буолга буонанар буолга бу бачча сиэттэн барытын хас биирдии мөһөөччүгүн тигэн аадырыстаан ыытабыт. Дьэ уонна республикабыт таһынан эмиэ куораттарга филиаллардаахпыт. Ол курдук Новосибирскай куоракка икки швейный сыахтаахпыт. Дьэ онно олох профессиональнай таҥас тигэллэр уонна этими антидроновай эмиэ сорҕон тигэн ыыталлар. Уонна хаамай наадалаах филиал арылынна быйыл Белгородка. Уолаттарбытыттан олох чугас. Онно бэйэбит кыргыттарбыт баатаҕай кыргыттара волонтердууллар үлэлииллэр. Онно эмиэ сеть баайаллар, эмиэ иистэнэллэр буолунай. Аны кыргыттар госпитальга Асастаан илдьэллэр. Асастаан илдьэллэр, эмиэ хакаас бөҕөтүн хомуйан, хайаан гуманитарнай көмө бөҕөтүн оҥороллор. Адаптивнай белье баһарбыт уолаттарга инчэ тигэн хайаан тиэрдэллэр. Уонна байыастар бэйэлэрэ онно тиийэн наадаларын сетка байдахтарына кэлэн ылан бараллар инте. Онуттан мантан барбыт эһээ кэмиттэн эмиэ тиэрэ буолла дии. Онно эмиэ тиэрэ. Онно тиийэн онтон арааһа чугастыы тарҕанара буолуо. Онно хас биирдии туохпут посылкабыт көмөбүт барыта чопчу аадырыстанар уонна барыта олох тиийэр. Хайаан да тиийэр. Уолаттарбыт үөрэн-көтөн диэн үчүгдүк отчуоттууллар. Дьэ ыллыбыт туттубут диэн. Ман итиннэ эбиэм да. Э уонна ха. Аха, бу уон хонуктааҕыта мин бэйэм дойдубар Алдан оройуонун Хатыстыыр бөһүөлэгэр бараммын эмиэ филиал арыйдым. Ээ. Бу бииргэ бу олохтоохтору көҕүлээн именно били бу сетка баайарга диэн стойка оҥордулар. Онтон бу Светлана Ильинична өйөөн ити материал эми барытын ыытта. Онно билим пока хатыстыырга эрэ, а так өссө ыраах дэриэбинэ баар Угаян диэн кинилэр эмиэ бэлэм олороллор. Только пока билин өссө тип туох бардаана чоно өссө онно икки туохтаах буолабыт. Биир филиал икки отделениелаах биирэ Угаяҥҥа, биирэ Хатыстыырга. Онно эмиэ көхтөөхтүк бile бастакы сеткаларын уже мин аҕалбытым. Баран үөрэтэ бара сылдьыбытым. Ол үөрэтэн барамын кэлэн уже бастакы сеткаларын аҕалбытым. Онтон уже билин өссө үлэлиэхтэрэ. Үөрэттэҕин дии. Үөрэтэн. Стойка туруоран хайа. Оҕо бөҕөтө онно сразу кэлэн үөрэммитэ оскуолаҕа тэриллибитэ. Онтон Угаяҥҥа буллаана икки сиринэн тэриллиэ кулуупка уонна оскуолаҕа. Ону ол оскуолаҕа олох үлэһиттэр даҕаны уонна оҕолор оҕолор олох кэлэ-кэлэ сүрдээн үөрэннилэр бартыар олох көмөлөһө сатаатылар. Олин түргэн баайда оҥоһуллунна. Дьолу үчүгэй. Уонна ити филиалларга үлэлиир дьоннорбутугар барыларыгар барҕа махтал тылларын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ити Тополинайга Анна эппитин курдук Екатерина Аксенова уонна Елена Голикова халайан үлэлэтэ сылдьаллар. Олор олох айыннары кыһыннары тохтообокко иччи ыраахтан таксистарынан кэпсэтэ кэпсэтэлэр ыыта тураллар бысталаһуох. Ону булан ыытыахха наада. Оннук онон барыларгар улахан улахан махтал тылларбытын тиэрдэбит. Оннука. Григорий Иванович, социальнай пуонда дьэ волонтерскай үлэтин туһунан кэпсиириҥ буоллар. Так. Тон бу эппиттэрин курдук социальнай фонда Саха сиринэ салаата хүрбүүс 2023 сыллаахха бу волонтер хамсааһыҥҥа кыттыспыта хайын. Онно бу халайааччыбыт Марина Евгеньевна көрдөһүүтүнэн бастаан ута бу өрөбүл күннэрбитигэр түөрт-биэс киһи сылдьан хаалаабыт. Онтон баҕалаахтар элбээн киирэн барбыттар үлэбититтэн ол иһин бэйэбит бу административнай дьиэлэрбитигэр онно маннык станоктары таҥан размердарын билэн бэйэбит уже тигэн тиһэн таҥан хаалаабыппыт. Учутураан бастаан Каролинка 6 Бастаан Каролинка 6 Ол нөҥө тахар буоллахха. Вот Уохтан биһи уопсайынан да куорат куоракка биэс сиринэн олоробут. Онон где-то 500 киһи үлэлиир Дьокуускай куоракка. Онтон Баҕалаахтар оннук элбээннэр кыайан уже бэйэбит санаатахпыт дии ол бэйэбит уже кыныахпытын эпэбит уже сеткалары бэйэбит таҥа таҥаммыт уже бу Каролинка аҕалан күннэр туттарар курдук буоллахпыт материалын иин барытын кинилэр хааччыйаллар баҕалаахтар элбэхтэр ол иһин холобур бу үс сыл иһигэр толорута үс сыл иһигэр буолла икки аҥаар сыл иһигэр 200 биончика сетканы таҥан туттардыбыт. Икки сыл иһигэр. Икки сылтан арыйардык дии. Онно бастаан хаалларбытыгар тибили эппитин курдук индивидуальнай, уонна ити сеткалар блиндаж кеннери диэнилэр. Онно ол бастыгы туохтарбыт арый боростуойдар этэ. Түргэн тарҕан, туттар охсон ыытаҕын. Билигин буоллана улахаттар. Онно бу балар хаамай элбэх киһилээх. волонтерскай холбоһук. Э, ону бэлиэтиэххэ наада. Вот, это уопсайынан Саха сирин үрдүнэн балтараа тыһыынча кыраннан тиийбэт үлэһиттэрдээхпит. 35 улууска уонна бу Дьокуускай куорат холбоон. Онно вот ити эмиэ даҕаны туох курдук ити техникаҕа диэн улахан 15 квадратный метр иэннээх сетканы таҥан хаалааппыт. Ити былырыын 24 тыллаахтан быһылаах этэ. Онно бастаан ыарахан оҕус этэ. Схемата иһин боростой буолбатах. Галина Васильевна этэрин курдук туох диэн занятие нуччалыы эттэххинэ от деменции диир. Оне боростойдук ыллыҥ даҕаны таҥан киирэн барбаккын. Схемата аха уустук оҕус. Онон бастаан утаа хаста даҕаны хаҥаттаан күтүрэ-күтүрэ бит үчүгэйдик бу хатанарын курдук оннук киин бастаан ыарахаттардар баар этилэр. Вот онтон дьэ билигин үөрэнэммит уже эпикалы на автомате бара турар. Билигин неделя аайы уончалыы уончаны тиийбэтэ буола кыратынан секкан туттара турабыт. Без зданиянан. Онон эбиэт кэмигэр эбэтэр били үлэбит барыта олорооһун буоллаҕа дии. Онон кыратык хамсана таарыйа уонча биэс уон он биэс мүнүүтэ таххан тиһэллэригэр кинилэр эмиэ андара бэйэлэрин кылааттарын кыйыга урар курдуктарбат үлэһиттэрбит. Уонна ону ааһан буоллаҕына бу саамай элбэх гуманитарнай көмөнү оҥорор холбоһук бу СФР. Вот. Ону таһынан вот эти Елизавета эппитин курдук биһиги ол нематериальнай көмө курдук буолла диэн уонна материальнай эмиэ хайыыбыт үлэһиттэрбит бэйэлэрин ис санааларыттан хаччы үбүлээммит холобур ханнык фоннар холобур хамсааһыннар элбэхтэр буолла дии олорго холобур туох наадатын холобур антидрон хуорҕана диэн баар квадрокоптер атылааһына диэн баар. Олор эм-том, ол мал-саал, олор кытта билсэ мараммыт туох наадатын хайааммыт ол биһи холобур олорго көмө курдук уолаттарбытыгар атыылаһан ыыталларыгар көмө буолабыт. Дьоннук ити холобура аҕыйах киһиттэн саҕалаанбыт билигин бу социальный пуонда хас биирдии үлэһитэ хас биирдии филиалын үлэһитэ ити курдук кыттыһан үлэлиир дьара олус үчүгэй хайҕабыллаах. Билигин угуйка бардыбыт доҕоттор, онтон эргиллиэхпит, биэрибит бүтэһик түмүктүүр түһүмэриктэниэхпит бииргэ олом. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибитигэр оттон бу волонтердар амарах санаалаах, үтүө санаалаах дьон-сэргэ бүгүн студиябытыгар кэлэн түмсэннэр дьэ бу хайдах үлэ ыытыллыбытын туһунан кэпсиир олороллор. Онон бэйэҕит илэ хараххытынан көрө, эт кулгааххытынан истэ олороҥҥут дьэ сөҕө махтайалар буолуохтааххыт диэн мин эрэнэбин. Билигин күндү көрөөччүлэрбит Өссө биир махтал бу устууну биһиги уолаттарбыт анал байыаннай дьайыы сириттэн устан ыыппыттарын көрдөрөн ааһабыт ону болҕойуоҕуҥ. Добровольцы волонтердарыгар улахан махтал тиэрдэбит. Эһиги маскировочнай сеткаларгыт биһиэхэ абырыыллар, хаххалыыллар. Биһи туспутугар сүүрэ-көтө, үлэлии-хамсыы сылдьаргыт биһи санаабытын көтөҕөр. Кыайыы биһиэнэ буолуоҕа! Сыламныыр аламай күн буолуохтун күндү мааны Сахам сирин дьонун олохтоохторо! Здравствуйте, уважаемые земляки! От имени группы эвакуации 40-й гвардейской бригады морской пехоты приносим вам огромную благодарность за ваши труды и усилия, за оказанную гуманитарную помощь и за организацию благотворительного концерта в поддержку воинов Саха-Якутян. С вашей помощью наша группа успешно и бесперебойно выполняет поставленную нам боевую задачу. Ваша поддержка и вера в нас укрепляет наш боевой дух и чувство силы родной земли. Также выражаем благодарность за активное участие в проведении гуманитарной помощи коллектив СФР по Республике Саха и руководителя Герман Марину Евгеньевну и Викторию Егоровну, а также коллектив волонтерского движения Республики Саха «Добровольцы», руководителя Архимчика Светлану Ильичну. Благодаря всех вас мы приближаем победу. Победа будет за нами. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дэти курдук көрөн астыбыт, махтал тыллар биллэн турартан бу сүүрэн-көтөн хас биирдии илиигитинэн тигэн, тиһэн таһарбыт һээкигит тиийэн бу илиилэригэр тутан туралларын көрөр биллэн турартан эһиэхэ онтон күндү тохтоһуоҕа буолбат эрэйдэххэ. От ити этэбит холобура Григорий Иванович, вот итинник ити отун идин туох тээтэҕин холобура бу тэрилтэ дьиэтигэр ырааппакка тэйбэккэ үлэһиттэр инник үлэлииллэрэ олус үчүгэй дии. Олус үчүгэй. Итинник үлэ миэстэтигэр тэриллэрэ. Тоҕо диэтэххэ, ханна эрэ үлэлии сылдьаҥҥын атын сиргэ бараргар онно бириэмэ наада. Онно аныахха наада ол бириэмэни. Онтон манна үлэлии сылдьаҥҥын ото хас хаһан бириэмэлээххин даҕаны ол эбиэт да бириэмэ эбэтэр кыратык сынньанан ол хамсанар да бириэмэ ол онно таххаҥҥын өрөн уонна бары бэйэ-бэйэҕин көҕүлүүгүн бу. Бу биир киһи таҕыста, иккис киһини эмиэ таххар бу. Онтон ааһан иһэр эмиэ ким эрэ кэлэр бу. Оннук дьэ үлэ миэстэтигэр инник туохтар тэриллэллэрэ олус үчүгэй. Ол иһин оннук ити баран иһиэн наада. Оччоно эрэ элбэхтик оҥоһуллуоҕа барда. Оннук. Ди, ото бу компания, саха көрдөр этэр компанията инне эрдэ Хаһан өтө хүрбө сылтан киирэммит эмиэттэн ылсан билиһэ буоллахпыт. Ти барын этин аспыт курдук 2023 сылтан саҕалаабыппыт. Онно хас биирдии үлэһит кэлэн көмөлөһөр, үлэлэрин быһыар кэлэн көмөлөһөллөр. Ону таһынан биһиги салайааччыбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт Олег Олегович Марков өйүүр буолан бу маннык үлэ ыытылла турар. Уонна сүрүн бу өрөөччүлэринэн программный служба үлэһиттэрэ буолаллар. Кыргыттарга улахан махталбын тиэрдэбин. Кинилэр бу баайар эрэ буолбатахтар, кинилэр гуманитарнай көмөнү хомуйаннар, эмиэ ити элбэх. Күн бүгүн хас тугу ыыттыбыт Ирина? 163 анал баһыылканы. 163 анал баһыылка уолаттарбытыгар тиийдэ. Ол курдук биһиги биир идэлээхтэрбитигэр ыыталаабыппыт. Ону таһынан бииргэ үлэлиир коллегаларбыт кэргэттэригэр ыыталыыбыт. Онон хаччыннан даҕаны көмөлөһөллөр биһиги коллективпыт. Ону таһынан бэйэлэрэ бу гуманитарка аҕалан биэрэллэр, элбэх медикамент аҕалаллар. Онон биһиги коллективпытыгар улахан махталлаахпыт. Ону бу Григорий Ивановичка халгы этэҕин Григорий Иванович? Кинилэр бэйэлэрин хаччыларын наһаа элбэҕи хомуйаллар. Эппитим курдук ити ол хамнаспытыттан быһан бэйэбит ол ханна ыытыаххын сөптөөҕүн көрөммүт халайан биэрэн ол ыыппыт көмөбүт тиһэҕэр тиийэн анаммыт киһитигэр тиийэрин холобур оччо курдук маннык ыыталларын көрө-көрөбүт биһи отой үөрэбит. Вот онтон ураты өссө бу сеткалары баайан баран ыытыахха наада упаковкаланан баран. Он улахан эмиэ оролуурабыт. Уон ити тугуй тааргаммытым холобура ити сиэккэ илистэн хаалбата буолуо да холобура бүрүйэн ыытарга эмиэ туспа О, барытын үчүгэй баҕайытык ити упаковкаланар, баайыллар, тигиллэр палатка курдук баҕайытык, ылан кыра баҕайытык куулга. Итиннэ барыта үөрэтэллэр. Барыта үөрэтии, онно туох даҕаны туох суох. Ну ити компания эрэ барыта наһаа элбэх суммалаах хаччыны өҥө оҥорбот ээ. Ол иһин ити тоһоҕолоон тураммыт Марина Евгеньевнаҕа махтаныахпытын баҕарабыт. Халайааччы быһыыттан кини көҕүлээн бу кини үлэһиттэрэ уонна бу молодежка цифр диэн баар. Олор сүүрэн-көтөн хаччы бөҕөтүн мунньаннар холобура биир өҥөлөрө 200-тэн тахха тыһыынча буолар холобура хаамай кыччаабыта. Ол оннук хотору-хотору көмө оҥороот Оттон ол туохпут хамнаспытыттан ол ый аайы бара турар бэйэбит заявление хоруйаммын холобур мин бэйэм баҕаран туран холобур 2-3 тыһыынчаны хамнаспытын ый аайы тутуҥ диэн. Онно ол хаччы маннык уже бэйэбит көрүүбүтүнэн барар буолла дии. Ону ону таһынан ол Совет молодежи диэммит бу аналаах улахан көмө буолар. Холобур улахан бай партия бараары гыннаҕына көмө наада диэтэхтэринэ сүүрэн тиийэннэр киэһэ буоллун, сарсыарда буоллун тиийэн көмөлөһөн өрөбүл буоллун. Туох баар ыараханы көтөҕүүгэ, таһыыга, массыынаҕа киллэриигэ бартыгар бу кинилэр сылдьаллар. Дьэ, чахчы күүстээх көмө. Туох диэн, дии оттон бу эһиги холбоһуккут биир своих не бросаем диэн бу кэнсиэртэри тэрийэн ыытаҕыт. Аһымал кэнсиэртэр дьоно эргэни түмэн, анна маны биир уратыта диэн холобура бу идэлээх ырыаһыттар булбатахтар, эстрада ырыаһыттар булбатахтар, эһиги бэйэҕит күүскүтүнэн кэнсиэр туруораргыт ол эмиэ хайҕабыллаах. Ол эмиэ ханаак күүһэ, вот онон дьэ билигин ырыата истэн аһаҕыҥ диэн. Ыҥырабын, күндү көрөөччүлэрбит болҕойон көрүөххэйиҥ. Ты плети, плети, рука, а я буду петь. Чтоб укрыла, сберегла парня моя сеть. От чужих и злобных глаз, от старух с косой. Ты, петелечка, зигзаг, сбереги и скрой. Ты, веревочка, крепись, если ветер рвет. Под тобой, мальчишек, жизнь, кто их там спасет? Ты плети, плети, рука, а мы будем петь, как укроет от врага обережья сеть и накроет их крылом, как ладонью мать, и согреет их теплом, разрешив поспать. И как верим, что смогли отвести беду, что защитники страны все домой придут, что защитники страны все домой придут. Ты плети, плети, рука, а мы будем петь, как укроет от врага обережья сеть. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу добровольцы холбоһук волонтердар хамсааһыннара своих не бросаем диэн бу хамал кэнсиэркэ турбут нүөмэри биирдэстэрин көрөн аастыбыт. Ити программны улуспа үлэһиттэрэ үчүгэй баай ис хоһоонноох ырыаны толорбуттарын киһи оттон үчүгэй баайты кылынан көрөр истэр. Оттон ити кэнсиэртин киирбитү биллэн турар бу ити сиэккэ материалын ылыытыгар гуманитарнай көмөнү хомуйууга барар буолбут да. Ити туһунан этэр буоллахха. Концерт тэрийэргэ ити мен биһиги бу компания сүүрээнэ. Елизавета Эдуардовна бастаан ити толкуйдаан биһиги былырыын бу программный служба үлэһиттери туруоран концерт оҥорбуппут. Манна бэйэбит бэйэбит иһигэр аха онно элбэх бэйэт буох онно үп-харчы хомуйбуппут. Онтон он кыйбыт наһаа үчүгэйдик ааспыта дьон олох өйөөбүтэҕэй. Ол онтон дьэ уже Антон Елизавета Эдуардовна ханаабыта аны билигин уже бу тэрээһиммит туохха барыан наада диэн аны түмсүүбүтүгэр доброволецтарга Актовай саалаттан театр сыанатыгар тиийэ. Актовай саалаттан. Аха, бу туох диэн волонтер диэн бу доброволецка бар волонтердар наһаа көхтөөх дьоннор бары. Ону көрдөххүнэ бары ис-истэриттэн һырдыы сылдьар дьоннор, хайдах эрэ гынан көмөлөстөр бүттии сылдьар дьоннор уонна наһаа талааннаах дьоннор. Ону бастаан хантан эрэ хаччы булларбыт диэн ди Светлана Ильиничналаах Галина Владимировна Хүрө көтө сылдьалларын көрөн баран онто арай концерт оҥордохпутуна хайдах буолуой диэн ону оо дьэ киһи бар концерт оҥорор итинник аһымал концерт наһаа элбэх буолар ону дьоннор кэлиэхтэрэ суоҕа диэн бастаан оннук санаа баар этэ ол гынан баран биһи маннык токкуйдаабыппыт ханна даҕаны волонтердар концерттара суох диэн бу биһаттыбытыгар бу Анна наһаа үчүгдүк үҥкүүлүүр. Бэйэ төрүт үҥкүүлүү сылдьыбыта. Ол иһин бэйэбит дьоннорбутун кинилэр талааннарын таһаарыаххайыҥ уонна билет атыыламмыт ол хаччыбытын эмиэ уолаттарга ыытыаххайыҥ диэн. Ону буоларын курдук волонтердар наһаа үчүгдүк өйөөбүттэрэ. Холобура бу аҥардас Марина Герман сыфырдар 5 нүөмэр биэрбиттэрэ. Хайдах курдук талааннаах кинилэр үлэһиттэрдээхтэрий, биһиги эмиэ ити көрбүккэ курдук ити ырыаны Баримчук тылыгар уонна матыыбыгар куйаар хитимиттэн ылбыт ити ырыаны үөрэппиппит уонна үөрэтэн бараммыт ити ыллаабыппыт ити бастакы концерт иккис концертка ыллаабыппыт барыта икки концерт ыыппыппыт бастакы концертпытыгар барыта хүрбэ биэс нүөмэр тахсыбыт буоллаҕына иккис концертка итинник концерт наһаа уһун буолуохтаах диэн 19 нүөмэр оҥорбуппут ол да үрдүнэн наһаа элбэх киһи кэлбитэ уонна элбэх өҥөнү үбү киллэрбиппит. Онон биһини өйүүр дьоннорго барыгытыгар махтал тылларын тиэрдэбит. Кэлбэттэ буолларгыт харчыннан өйүүргүтүн, сүрэххит сылааһын аныыргытыгар наһаа улахан махтал тылларын тиэрдэбит. Онно инникитин даҕаны кэлиэххит диэн эрэнэбит. Ол курдук бу олунньу ыйга үһүс концерпытын оҥороорубут эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ээ, кэлэр сылга. Оннук. Отон туох диэн дии, бу добровольцы уопсастыбаннай волонтерскай хамсааһын штабыгар чахчыттан дьиэ кэргэн эйгэтэ үөскээбит диэтэххэ киһи сыыспат бэйэҕэ туспа бу бэлиэлээххит логотиптааххыт өссө өрөгөй ырыалааххыт оннук дьэ бу билигин добровольцы волонтерскай хамсааһын холбоһук өрөгөй ырыатын күндү көрөөччүлэрбит көрөн истэн ааһыаҕыҥ диэн этэн тураммыт болҕойуоҕуҥ. Один за всех и все за одного. Такой простой закон для СВО. Бойцы воюют жизни не щадя, Чтоб мирным небо было у меня. Смотрю на солнце, воздухом дыша, Под мирным небом, но болит душа. А как же там десантник и сапер? Плетая сеть, вздохнул наш волонтер. Я волонтер, и этим я горжусь. Я волонтер, для армии тружусь. Болит душа за всех бойцов страны. Поддержка наша армии нужны. Собрав по точкам помощь штаб несу. Не знаю многих, я бойцов спасу. Гуманитарный грузим наш конвой. Ты знай, солдат, страна, народ с тобой. Нам попрошайки кричат сгоряча, А мы ж для фронта все не для себя. Мы не в обиде, нам не до того. Бойцы там помощь ждут на СВО. Работая днем, даже ночью порой, Ведем мы в тылу незримый свой бой. Собрали тушенку и ляжи готов. Накормим, оденем мы наших бойцов. Я волонтер, и этим я горжусь. Я волонтер, для армии тружусь. Болит душа за всех бойцов страны. Поддержка наша армии нужны. Собрав по точкам помощь штаб несу. Не знаю многих, я бойцов спасу. Гуманитарный грузим наш конвой. Ты знай, солдат, страна, народ с тобой. Бу курдук күнү көрөөччүлэрбит добровольцы волонтерскай холбоһу көрүгэр ыытан истэн аастыбыт. Чахчы олус үчүгэй. Онуттан Марина Евгеньевна бэйэтинэн таккатыгынаҕа ыллыы турара. А, Григорий Иванович? Ага. Оттон ити Марина Евгеньевна көҕүлээһининэн де бэйэтэ таххан ыллаан премьер курдук бэйэтин көрдөрөн биһиги тэрилтэбит отуттан тахха киһилээх хор турарбыта бары хас да ыйы быһа балтараа ый курдук дьарыктаммыт отой күүскэ уонна эдэр ыччаппыт үҥкүү ансамбля туруорбута туһунан хомус кыргыттар хомус ансамбля тэрийбиттэрэ Онно талааннаах кыргыттар, уолаттар ити тахханнар ыллаан биэс нүөмэри туруорбуппут бу бүтэһик концертка. Ол иннигэр эмиэ түөрт эмиэ үс түөрт нүөмэр туруорбуппут. Инньэ гынан бу талааннаах үлэһиттэрбит кыттыһан, үөрэн-көтөн, холобур, инник хамсааһыҥҥа кыттыспыттарыттан олус үөрэллэр. Хорох дьон кистэлэҥ талаана даҕаны арыллар Көххө киирэн батта. Хөп оттон уоннаттан туох диэн биллэн турар эһиэхэ Өрөгөй ырыатын историятын туһунан кэпсиэххэр этэ ырыа историятын туһунан. Аха, дьэ ону мин кэпсиэм. Аа дьэрэ. Ыам ыйын хаҕаланыыта Светлана Ильинична туох ыыппыта. ыҥырыы биһиэхэ бу түмсүүбүтүгэр ырыа наада диэн гимн. Ону ким хоһоон суруйарый диэн. Бэйэм буллааны мин суруйабын хоһоон. Хоһоон суруйабын, ол гынан баран миэхэ холобур наада этэ. Хайдах вообще бу бу темаҕа хайдах урулларый диэммин. Ону көрдөөммүн баллаан эти куйаар ситимигэр хастарыан истибитим. Онтон бу бу ырыаны я волонтер диэн ааттаах этэ. Кини ити ролигын көрбүтүм. Онно хайдах истээт таһараазу манык тылларын, музыкатын сөбүлээбитим. Онно ыыппытым группаҕа бу маннык ырыа баар диэн хайда эрэ биһиэхэ барсар диэммин. Ону ол гынан баран туоҕа хайда эрэ маннык этэ. Хайда эрэ атын баай этэ ыллыыра, бу бэйэтин ыллыыра сорох тылларын хайда эрэ атын баай хаҥарар игин этэ ыллыырыгар. Ону все оттон интириэһиргээппит хайда эрэ хайда эрэ ыллыыр диэммит да. Онтон дьэ оннук ити Анастасия диэн волонтербут кини ити ырыа ааптарын кытта Ибээскэ тахсыбыта. Уонна кини ол автор буоллаҕына Сергей Запишнюк диэн Алтай кыраайыттан сылдьар. Аха. Ону кини суруйбут эбит ити ырыаны. Уонна ити ырыаны тоҕо интириэһиргээппит атын баайтык диэн оказывается искусственный интеллект ыллаабыт эбит. Ээ, отой да. Толорбут, аха, толорбут киһи толорботох. Аха, ол иһин боллаан. Аха, ну биһитини ити ырыаны бу интириэһиргээн отто бэйэбитэр ылаары гынабыт диэн көҥүл көрдөөтөҕө диэн Анастасия ону үөрбүтэ Сергей, что бу мин ырыабын талбыккыт диэн уонна туоҕун отто кэпсээбитэ. Маннык видео суруйан ыыппыта, ол онно маннык диэбитэ. Кини кэргэнин кытта эмиэ волонтердар эбит. Эмиэ волонтердуулар араас хайысхалаах волонтер волонтер тугар түмсүүлэр сылдьаллар эбит. Ону кэргэнэ биэрбит итинник тугу идеяны маннык ырыа суруйуоххун наада суруйар киһи эбит кини. Ону суруйуохха наада диэн бастакы куплетын Сергей бэйэтэ суруйбут. Онтон иккис үһүс куплеты буоллаҕына ити кэргэнэ волонтердары кытта кэпсэтэн, кинилэр санааларын, кинилэр туох диэн били өйдүүллэрин маннык түмэн кэргэнигэр ыытар эбит, онтон кэргэнэ ити хоһоон курдук суруйан ити чочуйан биэрбит. Уонна ол иһин ити биһиэхэ чугас, били волонтердар бэйэлэрин санааларын ити туохха уурдахтара дии. Ону Сергей просто бу ырыа гыныаха дии. Ол иһин ити ырыаны ылыммыппыт уонна Россия күнүгэр республика площадыгар ити толорбуппут аан маҥнайгы. Онно бэйэбит тастыммыппыт, олох прямо туох да кытаанах байтыкка таххан олох вообще ыллаан кээспиппит. Дьон да биһири билин ылбыппыт, олох бары таһыммыттара аҕай олох туох киһини маннык именно тургутар ырыа. Аан бастаан толоруу хахахирин волонтердар толордохторо дии. Ол иннинэ искусственный интеллект толорбут буоллаҕына аан бастаан бу ити хартыска көстөн ааспытын курдук аан бастаан бу аха волонтердары добровольцы толорбуппут ырыаны эп куолаһынан Онтон билигин буоллаҕына ити туу күүтэн турабыт дигин Сергей биһи толорбут ити ырыабытын то биһи толорбутугар да ырыабытын Россия конкурсугар ыыппыт. Билигин ону кэтиһэбит түмүгүн. Уонна бэйэтэ бу олунньу ыйга буолар концерка кэлиэн баҕарарын туһунан эппитэ. Аһылханнык мактаммыта бу хака хире куйаар хитимиттен мин ырыабын булаҥҥыт эһиги бу өрөгөй ырыа тоҥустубуккутугар махтал диэбитэ уонна бу олунньуйга кэлиэм диэн тылын биэрбитэ күүтэбит. Хас биирдии ааптарга оттон ырыата ылланара биһи курдук улахан республика кэлбитэ киниэхэ бэйэтигэр дьол буоллаҕа. Вот онон үтүө хамсааһыҥҥа дьону кынаттыы көҕүлүү сылдьара. Хөп онуттан билэн турар эһиэхэ көмөлөһөр дьон үгүс буолуохтаах. Олоргутун холобура ааттатылаан махтанан ааһыҥ бииргэ таххыбычча баһаалыс. Оннук ити туох баар көмөлөһөр дьоҥҥо бу бүгүн олор ааттарын ааттаатахпытына бу бүтүн эфирга баппат элбэх киһи көмөлөһөр буоллаҕа дии. Онон барыларыгар бу добровольцы общественное холбоһукка көмөлөспүт дьоҥҥо барыгытыгар ис сүрэхтэн тахсар махтал тылларын тиэрдэбит. Уонна ити эппитин курдук хас биирдии филиалга бэйэтэ көмөлөһөр дьоннордоох уонна дьоруойдардаах хас биирдии уол анал байыаннай дьайыыга сылдьар уол дьоруойдар биһи оннук ылынабыт кинилэри уонна бу эйэлээх олоххо кинилэргэ көмөлөһөр дьоннор биһаттыбытыгар сылдьар бу Александра Васильевна биһиэхэ дьоруой. Марина Евгеньевна Герман дьоруой. Кини бу барытыгар инники хиджан холобур эрэ буолар буолбатах. Кини бэйэтин тус харчытын элбэх элбэх суумманы биэрэн көмөлөспүт киһи буолар. Ону таһынан Поповтар дьиэ кэргэннэрэ диэн баар. Виктория Викторовна Попова кэргэнинээн Валерий Егоровичтыын эмиэ улаханнык көмөлөһөллөр. Виктория Викторовна биһиэхэ волонтердуур этэ, кини кэргэнэ. Кини кэргэнэ бэйэтэ МВД ветерана 2023 сыллаахха эмиэ анал байыаннай дьайыыга барбыта. Онтон кини кэнниттэн уола улахан уола Виктор барбыта. Онтон былырыын улаханнык эчэйэн кэлэн эмтэнэн баран эмиэ иккиһин барда. Онтон кыра уоллара Никита добровольцы молодежной молодежкатын Народный фроҥҥа киирбитэ добровольцы 2023 сыллаахха. Народный фронт ити Дмитрий Паньковтаах наһаа улаханнык көмөлөһөллөр икки өттүттэн наһаа улахан көмөлөһүү бара турар. Никита ол Народный фронт молодежкатын молодежное крыло диэн нуччалыы эттэххэ биир улахан лидера ити кини Поповтар кыра уоллара. Онон бу Поповтар ханнык баҕарар дьоҥҥо холобур буолар ыаллар диэн көрөбүн. Мин кинилэр дьоруойдар курдук көрөбүн эмиэ. Уонна өссө бу биһиэхэ Саха көрдөрөр компаниятын филиалыгар көмөлөһөр дьиэ кэргэн баар Афанасьевтар дьиэ кэргэн. Кинилэр Афанасий уонна Венера Афанасьевтар уоллара Лазарь биһиэхэ Саха көрдөрөр компанияҕа икки сыл кыратык тиийбэт кэмҥэ сонуннарга корреспондентна сылдьыбыта уонна мобилизациянан анал байыаннай дьайыыга баран олоҕун толугуурбута. Бэйэтэ олус дьоҕурдаах, олус талааннаах оҕо биэс омук тылынан хаҥарар этэ, наһаа үчүгүйдүк уруһуйдуур этэ. Онон бу уолларын кэриэһигэр кэлэн кинилэр биһиэхэ өрөбүл аайы хубуот аайы наһаа үчүгүйдүк маннык сетка өрөн көмөлөһөллөр. Онон биһи кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Оннук көмөлөһөр дьоннорбут элбэхтэр. Аҕыһын алтаһыллаахха СГУну бүтэрбит сахаһалаатын выпускниктарыгар махтанабыт. Ону таһынан Күн Куо диэн Василина Михайловна Текеянова салайааччылаах далбар хотуттар кэлэннэр сотору-сотору көмөлөһөллөр. Итинник аахтахха наһаа элбэхтэр. Махтал барыларыгар. Хөп онуттан хас биирдии бэҕэтиттэн түмүк ханаас диэххэ икки аҥаар бүтэ хаалыы диэтилэр. Баһаалыста. Бу добровольцы волонтерскай хамсааһын чилиэттэрин диэххэ Бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията улахан болҕомтотун ууран биһиги үлэбитин хамнаспытын сырдата, биһигини билиһиннэрэ, дьону өссө бу хамсааһыҥҥа тарда ыҥыран бу улахан эфиргэ таһаарбытыгар куйаарга куйаар ситимигэр таһаарбытыгар барҕа махтал, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Дьон-сэргэ биһиэхэ кэлэн көмөлөһөрүн туһугар сыралаах үлэҕит, угуйуккут мэлдьи тахса турдун. Мэлдьи биһиэхэ күүс-көмө буоларгыт иһин ис сүрэхтэн махтал. Махтанабын. Ирина Егоровна. Мин буоллаҕына Саха сирин олохтоохторугар этиэм этэ. Баһаалыста туора турумаҥ. Бары кыттыҥ. Бу маннык түмсүүлэргэ бэйэҕит кыттыһаҥҥыт, бэйэҕит сыраҕытын ууран тураҥҥыт баһаалыста көмөлөһүн уолаттарбытыгар кыайыы түргэнник кэлэригэр. Аан Ирина. Ну, волонтердарбытыгар эмиэ махтаныам этэ ис сүрэхпиттэн бу бары бор босхо ис сүрэхтэриттэн кэлэн көмө оҥороллоругар бу хатта хаччыкалар диэбиккитчи баран бу аҕам хастаах Дьокуускай республика олохтоохторо бэйэлэрин хаччыларынан эм ылаллар асылаллар диэн онно ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна бу холбоһукка баарбыттан олох киэҥ туттабын. Олус Биир икки тылынан. Да, то маннык бу көрбүк курдук маннык дьоннор бааллары төһөннөн элбэхпит даҕаны оччонон кыайбыт түргэнник кэлиэҕэ диэн эрэнэбин. Махтанабыт өссө түгүлэһиэхэ тус бэйэҕитигэр эһигинэн эрэйдээн бу холбоһуктуох партиялеттарыгар оттон күндү көрөөччүлэрбит тыылга бар дьон биллэн турар биһиги өбүгэлэрбит курдук кытаанах ханаалаах түмсүүлээх буоламмыт Бу биир дойдулаахтарбытыгар, уолаттарбытыгар күүс-көмө буолар тустаахпыт. Этэҥҥэ буолуҥ, сэргэн көрбүкүтүгэр махтал. Аныгы сибиргэ көрсүөххэ диэри.